Nah guys, kita udah beres masang-masang part yang ada di MT25 new ini yang 2023 ya. Ini karena masih baru, kilometer juga masih rendah. Ini kita habis dandanin, habis jajan manja di kita. Nah, diantaranya sinian mas, biar kelihatan mas. Yang perintilan atas dulu. Ini sambil dilap-lap sama mas Aji ini. Yeah. Mas, kelapnya bener ya mas? Iya, ini ngelap andalan ini. Paling andalan. Nah. Di stangnya, ini udah kita ganti tuh. Beda kan? Lebih ganteng kan? Soalnya ini udah pakai stang dari DMV, jadi karbon. Ini plug and play karena dia universal. Udah gitu, risernya ini ditinggiin. Nah, jadi dari bawahnya ditinggiin, jadi nggak terlalu nunduk. Ini ditinggiin sekitar, ya lumayan lah, beberapa senti, 5 sentian kali ya. Nah, ini dari SWMO Tech. Iya. Riser sama stang, malah riser. Ini riser SWMO Tech, dia udah plug and play, jauh lebih nyaman. Udah gitu, karena ini udah pakai riser kan pasti si selangnya itu kan harus agak panjang ya, harus naik. Kita juga ganti selangnya pakai HEL. Lihat HEL Performance. Dia yang karbon. Tuh, lihat bisa kelihatan ya. Karbon. Udah kita ganti depan belakang, nggak ada depan doang. Karena biar nggak nanggung. Nah, ini kaliper masih yang standar. Kita tunggu aja project berikutnya. Mungkin depannya juga mau dihantam juga. Soalnya belakang udah kita ganti. Yang belakangnya kita ganti pakai Brembo P2 Black Series yang red logo. Jadi ini agak jarang, bukan jarang ya. Unitnya pas bulan kemarin itu agak susah. Jadi kita harus hunting-hunting lagi. Akhirnya kita dapat yang Black Series 2P. Ini juga udah di support sama selang remnya dari Hell Performance yang sudah braided. Warnanya sama. Brake, ya si kaliper ini disupport sama bracket dari WR3 yang Black Series juga. Jadi kelihatannya lebih clean, nggak yang banyak warna, tapi dia mainnya monoton. Jadi enak lihatnya. Nah, ini main disc-nya. Kita ganti knalpotnya biar nggak bengong lagi. Biar di jalan nggak apa ya? Biar ke jalan tuh lebih nikmat lagi di jalan. Kita ganti slip-on-nya pakai Akrapovic GP Series. Oh, ini nggak full hitam ya? Ya, ini yang slip-on. Oh, ini masih ada. Jadi masih ada katalisnya. Karena kalau dari omnya sendiri, kalau kita full sistemin, suaranya agak lumayan. Nah, omnya pengen yang senyap. Jadi lebih enak kedengeran di kuping, kedengeran di jalan juga nggak begitu berisik. Jadi kita pakai slip-on. Klaksonnya kita udah pakai dari Pia Slender. Original Japan. Dia the world Chinese horn. Jadi dia termasuk klakson keong yang paling tipis di dunia. Gue lupa ukurannya. Tapi dia udah di support kiri kanan. Jadi 500 Hz ketemu 400 Hz. Jadi semuanya udah proper banget buat di jalan. Jadi udah gak perlu teriak-teriak lagi. Woi, minggir gitu enggak. Dari sini aja. Jadi aman. Jadi kita tes dulu check sound si Akrapovic-nya. Oh. Dia idle-nya soft, nggak yang menggelegar, tapi enak gitu buat di jalan. Sama buat di rumah, tetangga pun nggak akan rewel. Kita geber dikit ya. Nah, itu buat knalpotnya, nih klaksonnya. Jadi udah cukup banget buat riding santai, mau touring juga udah bisa. Nah, ini mungkin di project berikutnya ini depannya mungkin akan jadi Brembo. Oh iya, lupa. Untuk melindungi lever rem dan lever kopling, kita harus pasangin ProGuard. Nah, ProGuard-nya itu kita ready yang karbon dari karbon parts. Nah, ini ada beberapa warna juga. Warna ada banyak. Ada yang hitam, silver, hijau, gold, sama merah, sama biru. Jadi banyak. Tergantung kalian mau warnanya warna apa. Jadi semuanya bisa. Gitu. Lupa tadi ketinggalan. Padahal ini yang pertama kita pasang. Lupa. Jadi buat video selanjutnya, proyeknya seperti apa lagi, jangan lupa subscribe YouTube channel Jalan Motor.
Jangan lupa like, subscribe, share, dan komen supaya YouTube kita bisa berkembang lagi jauh lebih baik. Jangan lupa juga follow IG kita di @dani_motor. Di situ di link tree di bio itu udah ada kontak admin 1, admin 2 dan langsung kodane yang mau punya MT25 yang udah mau dimodif seperti ini. Jadi jangan lupa langsung cek di IG dan YouTube-nya. See you next videos. Bye.